Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, subscribe guys. Karena subscribe itu gratis guys, gratis guys. Gak ada ruginya guys untuk subscribe guys. Karena subscribe itu gratis guys, gratis guys. Selamat menonton. Enjoy. Lako apa bâ'na, Dhi', sè mon ghellâ' pakaro nondhu' ka HP-na malolo? Iyâ, biyasa chattingan bân sayang, kèng arapa, Dhi', yâ? Chattingan so sayang, ah? Bâh, dâ' remma kèna. Molaè ghellâ', tadâ' rè marè. Chattingan disingkat, terros abit-abit man-jhâman, jhâman satèya, jhâman akhèr. Bâh, iyâ chattingan cokop. Yang bâdâ mah. Ya, karena kosan seppè. Ah, cocok kan? Cocok, nyaman, cocok, marang dia apa? Iyâ, jhâ' dâ' iyâ. Mungkin la karena bâ'na sayang dâ' sèttong orèng, sopaya manfaat ka bâ'na sayang dâ' sèttong orèng. Bâh, dâ' remma kok sala? Engko' nabi solusi dâ' bâ'na. Bâ'na jiyâ malè ta' lako nondhu' ka HP malolo. Kan bâ'na ngoca' yang kosan seppè, na dâ' bâ'na jârèya buruk la. Pagghun jiyâ, pagghun bân jelas bâ'na jiyâ ama'siyat è dâlem. Jhâ' jârèya dâ' iyâ. Iyâ la biyasa rè binè' chattingan, begitu. Dia ta' seppè, dia ta' jenuh. Rèng binè' rèya bhuto perhatian. Perhatian dimma sè dâri lakè'. Nèka perhatian yang kosan seppè. Maksud ta' apa? Bân sabhâligghâ rèng binè' jiyâ. Pas ta' jujur bân bâ'na, dâ' remma nasib, bro? Hah? Dâ' remma nasib sè binè'? Nasib sè binè' dâ' remma? Apa rèya kalowarga cè' tao? Cara ajhâri rèng binè' remma ajhâri sè bhâghus. Yang ka masjid, Yang, yuk berjamaah. Cocok. Sapa cara ajhâri ngaran jiyâ rapat. Yang kosan seppè. Na'udzubillah. Iyâ, mon pas bâ'na alako ma'siyat, mungkin ta' ècabut nyabâna. Mon pas bâ'na alako ma'siyat, pas tabhâreng bân ècabut nyabâna bân Pangèran. Dâ' remma sapa todus? Rèng towana bâ'na todus. Rèng towana sè binè' todus. Dhâddhi lako ghâ' ambuwâ. Jhâman-jhâman akhèr. Jhâman-jhâman sè dhi-budhi. Nèser, nèser, rè. Rèng binè' jiyâ sè nonton rèng lakè', bânnè rèng binè' nonton rèng lakè'. Rèng binè' ètonton bân rèng lakè'. Dâ' remma mon sè binè' buruk, ajhâr sè baik. Mon sè binè' korang baik, ya ajhârin. Mon sè binè' akhlak korang bhâghus, ajhâri pabhâghus. Dâ' iyâ cara bânnè parèng binè' rè morsal, pajhât morsal. Iyâ sala. Rèng binè' morsal, bâ'na jiyâ harus obâ. Sè terro ta' morsal la, sè terro jhâ' bâkal ka budina. Pas jhâ' morsal, pajhât morsal, ya, morsal seppè. Maksudnya apa? Iyâ, mon pas bâ'na ngechat cewek la, mon bâ'na ngechat cewek. Chatan cewek, yang masjid sepi, bagus. Yuk ke masjid, sholat berjamaah biar rame. Cocok. Iyâ. Ini pas yang kosan sepi, sini dong. Tak dingdang dingdung. Maksudnya apa?